Miren, Morelos se registró una explosión en el municipio de Totolapan. Más información contigo, Mar Brito, adelante. José, muy buenas tardes. Efectivamente nos encontramos en el barrio de San Sebastián, aquí en el municipio de Totolapan, que es el estado de Morelos y donde, pues lo has mencionado, el día de ayer por la tarde se presentó esta explosión en una presunta casa donde se manejaba la pirotecnia de manera clandestina. En estos momentos continúa todavía el levantamiento de escombros, está removiendo pues toda esta lo que quedó de esta casa en este barrio de San Sebastián, e incluso se dio muy temprano todavía movimiento de personas fallecidas en este lugar. Fueron 7 personas muertas, 15 personas heridas que están siendo tratadas en distintos hospitales de Cuernavaca y de Morelos. Y bueno, pues nosotros hemos podido observar todavía movimiento. Está resguardado por el ejército mexicano este lugar. También hay aquí brigadas de la Secretaría de Salud y de diferentes entidades federativas, de diferentes entes federativos que están atendiendo a la población. Hay que mencionar que pues esta fuerte explosión también dañó al menos 20 casas alrededor en este barrio de San Sebastián, y es por eso que el gobierno federal pues ha instrumentado un operativo para que se atienda de manera psicológica, se atiendan crisis nerviosas de los vecinos y que pues se pueda conocer el estado de salud de las personas que a lo mejor no estuvieron directamente involucradas en este predio, en esta explosión, en la que pues nos han confirmado que había personas trabajando la pirotecnia en el momento de esta explosión, y que esto, bueno, pues fue lo que causó la mayor afectación a estas 7 personas que fallecieron y a estos 15 heridos que están siendo atendidos. Nosotros nos hemos acercado, es difícil poder acercarse a esta zona. Nuestro compañero Eduardo Herrera nos muestra justamente al final de este pequeño callejón es donde se encuentra la casa, todavía detrás de ese edificio con color blanco, con vivos rosas. Está detrás exactamente de eso. Nosotros, al tratar de acercarnos, bueno, pues nos han pedido familiares y conocidos de las personas que trabajaban ahí que nos retiremos. Está realizando una especie de pues de misa que ellos han traído a varias personas religiosas. Están ahí también levantando escombros y pues nos han estado pidiendo insistentemente que nos retiremos, pero pues también nos han permitido trabajar aquí las autoridades y el ejército, y es lo que estamos haciendo para informar a ustedes lo que está sucediendo. Ha habido diversas reacciones. El gobernador de Morelos ha hablado del tema, ha enviado sus condolencias a los familiares, y bueno, pues también Protección Civil está muy atento a lo que sucede alrededor. Se puede observar todavía a muchos metros, incluso en esta zona, que estamos un poco más alejados de esta vivienda, pues como los vidrios y los restos de estas viviendas pues que han llegado hasta estos puntos, y por eso también está acordonada esta zona y no se permite el paso en vehículos a menos que tenga que ver con pues el levantamiento o con algún operativo que tenga que ver, o que sean también vecinos de la zona. Nosotros nos mantendremos muy atentos. Hasta ahora no se ha modificado, no se ha dado la información de que se modifique el número de heridos o de personas fallecidas, solamente que se están siendo atendidas, y eso es lo que pues nosotros tenemos hasta este momento. Omar, solo como una pregunta, y si se puede tener el dato, si las autoridades o la misma ciudadanía ha trascendido qué tan frecuentes son este tipo de polvorines en esta parte de Totolapan. Es decir, ¿se ha investigado si puede haber más negocios como este con el mismo riesgo? Justamente Protección Civil del Estado ha dicho que va a estar realizando un operativo para evitar que sigan esas
talleres clandestinos de pirotecnia en esta zona, sobre todo que, bueno, pues están cercanas las fiestas de esta zona, de este pueblo, de Totolapan y de varios barrios cercanos, y es por eso que estaban preparando justamente esta pirotecnia. Se va a reforzar, es lo que han dicho, los operativos para evitar que vuelva a suceder una desgracia de este tipo. Claro, muchas veces por discreción, los mismos vecinos pues no denuncian, pero con el mismo temor de que pudiera suceder una tragedia similar. Estamos atentos de esos operativos y también obviamente de los honores que le hagan o los funerales a estas 7 personas. Omar, muchísimas gracias. Hasta luego. Gracias.